chicos, el día de hoy vamos a aprender los sonidos de las letras y a clasificar las letras mayúsculas de las minúsculas. ¿Están listos? En casa, si tienes letras, puedes también acomodarlas así como yo en una mesa o en el piso, o puedes imprimirlas o escribirlas y recortarlas para hacer esta actividad. Entonces, voy a empezar con la primera letra del abecedario, que es la letra A. Yo aquí tengo la A mayúscula, A de árbol, la voy a pegar de este lado de las mayúsculas y voy a buscar ahora mi A minúscula. Aquí está. Y la pego de este lado. Después sigue la letra B, que a veces también tiene el sonido de B, como barco. Si te fijas, la mayúscula tiene dos pancitas y la minúscula tiene una sola pancita enfrente. ¿Te fijas que aquí está su palito y luego su pancita? A veces le llaman la letra panzona. Y es la B de barco. Después sigue la letra C, que a veces también suena como K. Esta es la mayúscula. Y la minúscula está por aquí. Si se fijan es muy parecida, solo que un poco más pequeña. Después sigue la letra D, de dinosaurio. Esta es la mayúscula. Y la minúscula, quiero que te fijes que se parece mucho a la letra B. Nada más que, ¿te acuerdas que te dije que esta tiene como una pancita? Y la D decimos que tiene como unas pompis, porque tiene el circulito para el otro lado. Entonces voy a regresar la B a su lugar y voy a poner la D aquí. Ahora sigue la letra E. Esta es la letra E mayúscula. Tiene 3 líneas y un palito, como la E de elefante. Y esta es la minúscula. Después sigue la letra F, que suena como foco o Fernando. Esta es la mayúscula. Si te fijas se parece un poco a la E, solo que esta solamente tiene 2 rayitas y la E tiene 3. Y la minúscula tiene una línea curveadita. Entonces ya llevamos A, B, C, D, E, F y sigue la letra de mi nombre, la G, que a veces también suena como G, como Gaby. La voy a poner aquí la mayúscula. Y la minúscula, fíjate cómo es, tiene un circulito y una ondita hacia abajo. Después sigue una letra que se llama H, pero adivinen qué. Esta letra no tiene sonido. No hace ningún sonido porque es mudita. Por eso tiene una cinta aquí en su boquita, que no puede hablar. Es la letra H. Esta es la mayúscula y aquí pueden ver la minúscula. Después sigue una letra que es una vocal, que es la letra I. La letra I mayúscula a veces tiene un sombrerito y unas patitas. Esa es la mayúscula. Y la minúscula es un palito con un puntito arriba, como de iguana. Después sigue la letra J, que a veces suena como J. Y esta es como la de jirafa o Jerónimo. Esa es la mayúscula y la minúscula tiene su bastoncito hacia abajo y un puntito arriba. Después sigue la letra K, que a veces también suena como K, y es la letra que se utiliza para escribir la palabra koala. Esta es la mayúscula y esta es la minúscula. Si te fijas, la minúscula tiene su palito un poco más chiquito que la mayúscula. Son muy parecidas. Después de la K sigue la letra L, que suena como L, como de limón, o Laura, o Lucía. Y esta letra la vamos a poner acá en las mayúsculas, y la minúscula es simplemente un palito, L. Llevamos A, B, C, D, E,
F, G, H, I, J, K, L. Y sigue la letra con la que se escribe mamá o Mario. La letra la voy a poner aquí con las mayúsculas. Y la minúscula, fíjate cómo es un palito y tiene dos puentecitos. Después sigue la letra N. La letra N de naranja o de Nadia. Estaba aquí y la minúscula, aquí está. Si se fijan, se parece un poquito a la solo que esta solamente tiene un puentecito. Después de la N sigue una letra que se llama ñ, que es parecida a esta, pero tiene arriba un moñito y es con la que se escribe niño. Luego sigue la letra O de oso. La vamos a poner aquí, O. Y la U minúscula es muy parecida, solo que es pequeñita. Después sigue la letra con la que se escribe papá. La P de papá. ¿Te fijas? Parece que tiene una frente muy grandota. Y la minúscula es muy parecida, pero su palito es hacia abajo. Después, fíjense, L, M, N, O, P, sigue una letra que se llama Q, que es la de queso, que es como un círculo con un palito atravesado. Y la minúscula tiene algo muy particular, fíjense. Se parece mucho a la P, pero la P tiene una frente y la Q tiene una cabezota que va detrás. ¿Te fijas? O, P, Q, luego sigue la letra R de Ramiro o de Ramón o de ratón o de Regina. Y la R minúscula, que es así como esta, un poco más pequeñita. Luego sigue la letra S, como de serpiente o de Sofía. La vamos a poner aquí. Y la minúscula es muy parecida, solo que es más pequeñita. Después tenemos la letra T. La T de Tito o de tambor o de Tomás. ¿Se fijan que tienen como un sombrerito? Y la minúscula también es un palito, pero tiene un palito atravesado, no lo tiene en la cabeza. Luego sigue la letra U de uva o de Úrsula. Y la vamos a poner aquí. Y la U minúscula es una ondita con un palito. Después sigue la letra V. ¿Se fijan? Como de Valentina. Y esta, aquí la vamos a poner. Puedes poner pausa. Esta es la letra V de Valentina. Y la vamos a poner aquí. Y la minúscula es igual, nada más que más pequeñita. Entonces llevamos V. Sigue una letra que es un poco, no muy común, que es la W. La W, esta es la mayúscula y esta es la minúscula. Es parecida, solo que más pequeñita. Después sigue la letra X, como de xilófono, que es como una tachita. Luego la letra Y o la letra Y, como de yo-yo. Esta es la mayúscula y esta es la minúscula. Y finalmente tenemos la letra Z, que a veces suena como S. Fíjense, esta letra es la letra de zapato o de cebra. La voy a poner aquí y voy a subir un poco más nuestras letras. Y si se fijan, ya acomodamos todas las letras. Mayúsculas de un lado y minúsculas del otro lado. En casita puedes también jugar a clasificar las letras y adivinar palabras que empiecen con cada una de ellas. Espero que les haya servido mucho, chicos. Nos vemos.